Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ишек пасарӗнче канмалли кунсенче халӗ ветеринар ӗҫлет. Кун пирки кил хуҫалӑхри ытлашши тавар сутакансем республика Пуҫлӑхӗнчен ыйтнӑ пулнӑ. Шупашкар шыв управӗнче пулӑ тытнӑшӑн штраф тӳлеттереҫҫӗ. Анчах пулӑҫсене ку та час-час инкек пулни те чараймасть. Патӑрьел районӗнчи Тутар Сӑкӑт ҫамрӑкӗсем ялтах юлма тӑрӑшаҫҫӗ. Канмалли кунсенче Атӑл ҫинче пӑр айне машина анса кайнӑ. Телее, автомобильти виҫӗ пулӑҫ тухса ӗлкӗрнӗ. Ҫӑлавҫӑсем патне информаци шӑматкун ирхи 7 сехетре ҫитнӗ. Вӗсем тӳрех инкек пулнӑ вырӑна ҫитнӗ. Мари Республикинчи пулӑҫсем Шупашкар шыв управне пулӑ тытма килнӗ. Автомобильпе ҫырантан 300 метра ҫитсен пӑр чӑтайман, машина шыва путма пуҫланӑ. Водительпе икӗ пассажир телее тухса ӗлкӗрнӗ. Раштав уйӑхӗ ӑшӑ тӑнине пула юханшывсенче пӑр ирӗлме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене хӑрушлӑх пирки асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Шупашкар шыв управӗнче вара пӗрмай шыв юхнӑран пӑр ытти чухне те хулӑн мар. Ҫитменнине кунта пулӑ тытма пач юрамасть. Куншӑн 2000-рен пуҫласа 5000 таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Республикӑра мӗнле ҫӗнӗ объектсем хута кайнӑ? Кӑҫалхи ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал инвестици объекчӗсене хута яма хыснаран 6 миллиарда яхӑн тӑкакланӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% ытларах. Кун пирки экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ултӑ шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ, 23 фельдшерпа акушер пункчӗ, ултӑ физкультурӑпа спорт объекчӗ, ҫавӑн пекех Ҫӗрпӳ ҫывӑхӗнче хӳтӗлев дамбисем хута янӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекен подрядчиксене укҫа-тенкӗ вӑхӑтра тата туллин куҫарса памалла. Апла пулсан туса пӗтернӗ объектсен тӗлӗшпе отчетпа финанс докуменчӗсене палӑртнӑ вӑхӑтран та маларах памалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Патшалӑх объекчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ валли таварсене аукцион мелӗпе туянаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем пурте тенӗ пекех электронлӑ майпа иртнӗ. Ҫавна май бюджет укҫине 500 миллион тенкӗ яхӑн перекетлеме май килнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев электронлӑ мел конкуренцие ӳстерни те каларӗ. Эппин, бюджетран уйӑракан укҫа-тенкӗ те тухӑҫлӑ тӑкакланине палӑртса хӑвармалла. Финанс рынокӗнчи лару-тӑру лӑпкӑ пулманнине шута илсе республика Пуҫлӑхӗ министерствӑсемпе муниципалитет ертӳҫисене апат-ҫимӗҫ туяннӑ чухне ирттерекен аукционсемпе конкурссене ҫирӗп тӗрӗслемелле терӗ. Эмелсен хакӗсем сӑлтавсӑр ӳсмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Россотрудничество ертӳҫипе Константин Косачевпа тӗл пулчӗ. Вӑл хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Ене яланах иккӗмӗш тӑван кӗтес вырӑнне йышӑннӑ. Пирӗн тӑрӑхра час-часах пулма тӑрӑшать. Инвестици проекчӗсене анлӑлатнӑ май ют ҫӗршывсемпе Испанипе, Германипе, Китайпа, Японипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тивет. Ун пек чухне вара шанчӑклӑ дипломат хӳтти пулни калама ҫук лайӑх. Константин Косачев ертсе пыракан Россотрудничествӑн тӗп тивӗҫӗ тӗрлӗ ҫӗршывсене, хуласене, ял тӑрӑхӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси. Пирӗн ҫамрӑк ҫынсем, ҫамрӑк студентсем ытти тӗрлӗ тӗслӗ ҫӗршыва кайса, стажировкӑсенче пулса хӑйсен чӗлхисене анлатма пулӑшса пачӗҫ. Мӗншӗн тесен документсене оформить тунӑ чухне бюрократинчен илес пулсассӑн унта кӑлтӑксем нумай сиксе тухаҫҫӗ. Ҫав кӑлтӑксене пӗтермешкӗн Константин Иосифович чӑваш халӑхне юратнипе яланах пулӑшса панӑ. Хӑйӗн ӗҫӗнче ытти ӗҫсем нумай пулнӑ пулсассӑн та. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Россотрудничествӑпа республикӑри Министрсен Кабинечӗ пӗрлехи мероприятисен планне уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак документпа килӗшӳллӗн Россотрудничество представительствин лапамӗсенче эпир хамӑрӑн ӑслӑлӑхри, культурӑри, экономикӑри, туризмри ҫитӗнӳсем ҫинчен каласа пама, вӗсемпе усӑ курма пултаратпӑр. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Каярахпа вара Константин Косачева сенатор пулма сӗнни паллӑ пулчӗ. Михаил Игнатьев сӗннине Константин Иосифович йышӑннӑ. Федераци Канашӗнче вӑл Чӑваш Республикин патшалӑх влаҫӗн представителӗ пулӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Аса илтеретӗп, ҫак вырӑн Галина Николаева хӑй ирӗкӗпе тивӗҫне пурнӑҫлама пӑрахнӑранпа пушӑ. Ишек пасарӗнче сутакансем кунта лаборатори ҫукран район центрне ҫӳремеллипе кӑмӑлсӑр. Кун пирки вӗсем республика Пуҫлӑхне пӗлтернӗ. Канмалли кунсенче ял хуҫалӑх пасарӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Ишек пасарӗ Шупашкар тӑрӑхӗнче тахҫанах паллӑ суту-илӳ вырӑнӗ ӗнтӗ. Ӗлӗкрех кунта выльӑх-чӗрлӗх сутнӑ, паян та вӑл хӑйӗн тӗп тивӗҫне ҫухатман. Ытларах ял хуҫалӑх таварне туянма килеҫҫӗ кунта. Ял хуҫалӑх производителӗсене тоже хамӑр енчен поддержка пама тӑрӑшатпӑр. Ватӑ ҫынсем килсессӗн вӗсенчен те вырӑн укҫи илместпӗр. Килти хуҫалӑхпа пурӑнакансен ытлашши какая е сӗт юр-варне сутас тесен чи малтанах ял администрацине каймалла. Кунта выльӑх пуррине ҫирӗплетекен справка параҫҫӗ. Унтан ветеринар какая е сӗте тӗрӗслесе унта сывлӑхшӑн сиенлӗ микробсем е чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетекен хут парать. Какай ҫине паракан справка 5 кун, сӗтӗн 30 кун вӑйра. Унтан какай ҫине пичет лартмалла, вӑл кашни ветеринар участокӗнчех ҫук. Халӗ вара ӑна шыраса хӑшкӑлмалла мар, Ишек пасарӗнчех лартма пулать. Закрепленный врач паянхи куна справкӑсене тӗрӗс ҫырнине малтан пӑхать. Тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн эпир вӗсене журналсене ҫырса хуратпӑр. Вӗсене журналсене ҫырса хунӑ хыҫҫӑн вӗсен илсе килнӗ документне ҫӗлесе хуратпӑр та ун вырӑнне паратпӑр талон сутмашкӑн паянхи куна сутса пӗтермешкӗн. Если паянхи куна та вӗсем сутса пӗтермесессӗн, вӗсем пирӗн пата каялла кӗреҫҫӗ те талон эпир ҫав справкине каялла парса яратпӑр. Пӗр вӑхӑт кунта условисем пулманран пасара пач хупнӑ пулнӑ. Сутакансен тата туянакансен шухӑш-кӑмӑлне шута илни савӑнтарать ҫынсене. Малтан ҫакӑн пек помещени пулман, урамра тӑрнӑ, шӑнса тӑнӑ, ҫумӑрӗ, юрӗ пулнӑ, ҫил-тӑманӗ. Халь вара питӗ лайӑх, халь лаборатори те уҫӑлчӗ, эпир уншӑн та питӗ савӑнатпӑр. Кунта халӑх тӗрлӗ районтан пухӑнать. Пурте, пурин те хӑйсем пурнӑ ҫӗрте ҫук лаборатори. Пирӗн патра, например, пур. Йӳҫкассинче территорийӗнче пире хамӑра туса параҫҫӗ. Вот каҫчен пусатпӑр. Вот ӗлкӗреймесессӗн питӗ лайӑх, лайӑх тесе шутлатӑп, питӗ лайӑх. Малалла кунта та тума пулать. Пасарта апат-ҫимӗҫ туянакансене вара чи малтанах документсене тӗрӗслеме сӗнеҫҫӗ. Вӑл какай е сӗт пахалӑхлӑ пулнине, ҫиме юрӑхлине тата чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Ҫамрӑксене ҫара хатӗрлесси тата Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи Канаш ларӑвӗнче ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Хусанти ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Малтанах регион пуҫлӑхӗсем Михаил Бабичпа пӗрле Тутар Республикинчи «Патриот» спортпа ҫар хӗсметне хатӗрлекен центра ҫитсе курчӗҫ. Кунта кадетсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартрӗҫ тата Тутар Республикинчи ҫар комиссариачӗн пуху пункчӗн презентацине ирттерчӗҫ. Канаш ырӑ хыпартан пуҫланчӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫей Правительстви Суворов ҫар училищине хута ярасси пирки хушу алӑ пуснӑ. 2015-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗрентӳ учрежденийӗ 240 суворовеца йышӑнӗ. Паян Раҫҫейри ҫамрӑксен 22 процентне ҫеҫ ҫарпа патриотизм юхӑмне явӑҫтарнӑ. Пирӗн округра вара ҫак хисеп икӗ хут пысӑкрах. Пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, ҫак калаҫура эпӗ тепӗр хут хакласа калама пултарап ҫавна. Эпир тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр. Паянхи куна ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитанийӗнчен, ашшӗ-амӑшӗсеменчен, ҫавнашкалах учительсеменчен тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерни ҫӗршыва ҫӗре юратма, тӑвансемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнма, историе пӗлмешкӗн, ҫавнашкалах Аслӑ вӑрҫӑра пирӗн совет халӑхӗ ҫӗнтерӳ туни питӗ вӑйлӑ пулӑм. 2015 ҫулта 70 ҫулне паллӑ тӑватпӑр. Ҫак пулӑмсем пире памалла тата тепӗр май хамӑр ҫине урӑхларах пӑхмашкӑн, ҫӗршыва юратмашкӑн ҫавнашкалах питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ, ҫирӗп, тӗрӗс-тӗкел Раҫҫей гражданӗ пулмашкӑн. Михаил Бабич вара ҫак ҫӗнӗсемпе ҫырлахмалла марри пирки каларӗ. Енчен те ҫамрӑксем аталанма пӑрахсан, вӗсен ӑс-тӑнне тӗрӗс мар шухӑшсемпе тултарма тӑрӑшӗҫ. Ҫакна Украина тӗслӗхӗ ҫирӗплетет. Граждан вӑрҫи урӑх ниҫта та пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Лавккасенче апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ-и, хаксем ытлашши хӑпармаҫҫӗ-и? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗ. Валюта рынокӗнче лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫавна пула обществӑра пӑлхану ҫуралчӗ. Банкоматсенче черетсем пулни те ҫакнах ҫирӗплетет. Ҫынсем банкри укҫи-тенкине илсе тӗллевсӗр усӑ курма васкаҫҫӗ. 1998 ҫулти кризиса пурте астӑваҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра халӑх тӑвар, шӑрпӑк, супӑнь саппаса илсе хунӑ пулсан, халӗ ҫынсем автомашина, хваттер, техника туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Лару-тӑру чӑнах та сисчӗвлентерет, анчах та йӑлтах лӑпланма тивӗҫ. Раҫҫей Перекет банкӗнче тинех вӑрӑм черетсем ҫук, банкоматсем те хӑйӗн йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ытлашши ӳсмен, хӑш-пӗр лавкка лару-тӑрупа усӑ курма пултарать. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе ҫирӗп тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Экономика министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, лавккасенче халӑха кирлӗ таварсем ытлашши тен, дефицит пирки калаҫмалли те ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев раштав уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Внешэкономбанкӑн сӑнав канашӗ иртни пирки каласа пачӗ. Тракторсем кӑларакан заводӑн 15 миллиард тенкӗ парӑмне тавӑрса памалли йӗркене пӑхса тухнӑ унта. Ҫак ыйтӑва татса пама Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пулӑшнӑ. Енчен те маларах завод парӑмсене саплаштарнӑ пулсан, халӗ вӑл укҫа-тенке аталанӑва яраять. Ҫапла майпа производство ҫӗнелӗ, ҫӗнӗ саккассем йышӑнма пултарӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарса хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программа мӗнлерех пурнӑҫланнине каласа пачӗ. Паянхи кун тӗлне 1500 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен мӗн пур районта тенӗ пекех ҫак программӑпа ҫӗнӗ ҫуртсем хута кайӗҫ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Ялпа яла асфальт ҫулпа ҫыхӑнтарнӑ ӗнтӗ. Халӗ тӗп тӗллев, ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртесси. Кӑҫал ҫак тӗллевпе 150 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Паян Раҫҫейре энергетиксем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку енӗпе ӗҫлекен предприятисем сахал мар. Ахаль чухне вӗсен ӗҫне эпир асӑрхамастпӑр. Ҫутӑ ҫук чухне вара мӗнпур тытӑм ӗҫӗ чарӑнса ларать. Паян кулленхи пурнӑҫра та энерги ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать. Халӑха ҫутӑпа тивӗҫтерекенсене республика Пуҫлӑхӗ те саламларӗ. Чувашэнерго предприяти 1957 ҫулта йӗркеленнӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Ене ҫутӑпа тивӗҫтересси тата пӗрлехи энерготытӑмпа ҫыхӑнтарасси пулнӑ. Паян та вӑл республикӑра энергие пайласа кашни ял, кашни кил патне ҫитерес тесе ӗҫлет. Унсӑр пуҫне вӑл электричествӑна илсе ҫитерекен подстанцисен, пралуксен тата ытти хатӗрсен юсавлӑхӗшӗн те яваплӑ. Электричествӑпа пӗлсе усӑ курмасан пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавӑнпа та электрохатӗрсемпе тимлӗ пулмалла. Кун пирки предприяти ӗҫченӗсем асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Куллен шкулсенче хӑрушсӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ энергетиксен ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Уйрӑмах палӑрнисене Тав хучӗсемпе чысларӗ. Энергетика тытӑмӗнчи тепӗр предприяти АБС Электро. Раҫҫей предприятийӗн тӗп производстви Шупашкарта вырнаҫнӑ. Паян компанисен ушкӑнӗн президенчӗ Ненет Попович Шупашкара килсе ҫитрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Ненет Попович Шупашкарти предприятисем кӑҫал 40% таран ӳсӗм кӑтартнине каларӗ. Ҫавна май республика бюджечӗ пуянланать, ҫынсен ӗҫ укҫи ӳсет, социаллӑ политика та пурнӑҫланса пырать. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.